رح نبلش بالسؤال الثاني. عندي a solid is considered a point mass and of mass m equal to 2.5 kilogram. عندي solid وزنه 2 equal 2.5 describes the track ABCD. It is released without initial velocity، يعني بلش من point A without initial velocity VA equal to 0 from the top of the part AB. The solid moves without friction along AB، يعني من A ل B ما في friction. كثير مهم نكتب ال given عشان ما نضيع. Okay، and on CD، and on CD، يعني من A ل B، okay، فاذا ما في friction، ومن C، okay، and on CD. Okay، فاذا شو عم بيقول لي؟ Okay، فاذا عم بيقول لي من A ل B ما في friction، وكمان من C ل D ما في friction. ما جاب سيره، يعني من A ل B ما في friction، من C ل D ما في friction، ما جاب سيره عن ال BC، فانا ما بحط given من راسي، خلص انا بحط هيدا ال given انه هو هيك قال لي، ما جاب سيره اذا في friction من B ل C. عندي ارتفاع ال A على 2 متر، عندي طول السي دي 2، هاي ال angle 30، وال BC مسافته 5. Consider the horizontal track as the reference of GPE. So هيدا هو reference of GPE. Determine the mechanical energies of the system at A and D. عندي على ال point A بدي طلع ال mechanical energy. اكيد بهالسؤال ما بجيب سيره ال potential energy elastic لانه مش قايل لي. So mechanical energy على ال A هي simply، okay، فاذا GPEA زائد عندي kinetic energy على ال A. طيب، GPE على ال A هي plus MGHA، هو عاطيني اياها، plus half MV square. Okay، هو قايل لي ما في speed على ال A، يعني it is equal to 0. So بيطلع عندي ال M اللي هي 2.5 كيلو جرام 10، وموجوده انا فوق ال reference plus، وعندي 2، so it is equal to 2.5 times 10، 2.5 times 10 times 2، which is equal to 50 جول. Mechanical energy على ال D، بده mechanical energy على ال D، شفتوها؟ ما بده على ال B، بده على ال D. So mechanical energy على ال D، اصلا هو قايل لي and stops at D، so stops at D في given ناسيين نحطه، يعني VD صفر. Mechanical على D هي كمان simply GPE على D زائد عندي kinetic energy على D. Stops at D يعني kinetic صفر، انا فوق ال reference، so MGHD. وين ال HD؟ So هيدا ال reference، هيدي هي ال HD، مزبوط؟ So plus MGHD، بس انا هيدي ال HD ما معي اياها، بس انا معي انه هيدا right triangle، so معي هي 30 ومعي طول ال hypotenuse، so simply sine 30 بتساوي ال opposite اللي هو HD على CD. So sine 30 بتساوي ال opposite اللي هو HD على CD، then HD is equal to CD مضروبة عندي ب sine 30، so it is equal to plus mg CD مضروبة عندي ب sine 30 plus 2.5 ب 10 CD اللي هي 2 sine 30، which is equal to half، okay، نص. Okay، so we get 25 جول. Okay، so عندي 25 جول. So مثل ما شفتي، اوقات ما بيكون عاطيك ال height، بس فيك تطلعيه انه هيدا بكل بساطه right triangle هو opposite لهيدي. طيب، deduce and compare the mechanical energies at B and C. هيدا ال part كثير مهم. بيقول لي طلعي لي ال mechanical energy على ال B وعلى ال C. طيب، انا بتيجي انت لنفترض بدك تطلعي mechanical على B، بتقولي mechanical على B بتساوي GPE زائد kinetic energy. GPE صفر لانه ال particle على ال B بتكون على ال reference. شو ال kinetic؟ ما معك speed لل B. طيب، بس ما انا اسهل من هيك، ما انا الطريق من A ل B ما في friction، ما في friction. So مين من ال forces اللي عم يشتغلوا بس من A ل B؟ في عندي ال normal وفي عندي ال weight، يعني وحده conservative ووحده non conservative، فال work لل normal صفر. يعني صار فيني اقول انه mechanical energy هي conserved بين ال A وال B. فاذا ليه قلت؟ لانه ما في friction وما في attractive، فطبيعي تطلع ال mechanical على B بتساوي mechanical على A. Okay، طبيعي. ليه؟ لانه في law of conservation، يعني mechanical على A طلعت 50 جول، طبيعي تطلع 50. نفس الشيء ال C، اذا انا بدي اجي اطلع mechanical على C، ما معي kinetic على C، طيب ما معي speed، بس ما انا معي من C ل D ما في friction. شو ما في friction، شو ال forces بس اللي عم يشتغلوا على ال particle هي طالعه؟ ال weight وال normal. Weight conservative، normal non conservative. Okay، فشو بصير في عندي هون؟ بصير في عندك من C ل D conservation of mechanical energy، يعني mechanical على C بتساوي mechanical على D. Mechanical على D هي 25 جول، mechanical على C اجباري تطلع 25. يعني شفتوا نحن كيف بطريقة معينة بنقدر نستفيد من ال theorems اللي درسناهم. يعني انت بالامتحان يمكن كنت حتروحي تطلعي ال B وتطبقي kinetic energy theory، هو بس لحتى بس تطلعي ال kinetic، okay، تطلعي ال VB، بعدين تطلعي kinetic energy، بعدين mechanical. هو بس بده قيمة ال mechanical. ما انا بقول mechanical على B بتساوي mechanical على A، لانه ليه؟ لانه ما في friction من A ل B ولا tractive. نفس الشيء هون، okay. So simply بنعمل new slide، okay. هون so simply بنعمل slide، هيدا part 2، okay. فاذا من A ل B، okay، فاذا we have، okay، we have weight، okay، اللي عندي weight وعندي normal، okay، اللي هي ال N، okay. ال weight، ال work لل normal صفر، so only فينا نقول no، none، no non conservative، ضروري تكتبي هالشرط، no non conservative force of work different than zero act between، فإذا مين؟ A and B، okay. Then law of conservation, then law of conservation of mechanical energy between، okay، فإذا A and B we get mechanical على A بتساوي عندي mechanical على B بتساوي عندي 25، 50 جول. So شو بتساوي؟ 50 جول. نفس الشيء من C ل D، friction equal to zero، okay، يعني ال work لكل ال non conservative forces صفر. فاذا law of non law of conservation كمان، law of conservation of mechanical energy between، okay، C and D، بيطلع عندي mechanical على C بتساوي mechanical على D بتساوي 25 جول. ليكوا شو صار معي؟ صار معي mechanical على هالنقطة هي 50 جول، mechanical على النقطة 25 جول. هل ال mechanical energy conserved بين ال B وال C؟ لا، لانه لو conserved، شو يعني كلمة انا شو يعني mechanical energy conserved بين نقطتين؟ يعني mechanical على النقطة بتساوي mechanical على النقطة، بس انا ما طلع معي هيك، يعني mechanical على هيدي النقطة ما بتساوي mechanical على النقطة، معناته mechanical energy is not conserved بين ال B وال C، okay. لا تطلع conserved معناته لازم يكون اذا هون 50 هون 50. شو بستنتج؟ بستنتج انه في friction. ما هي طالما not conserved يعني law of non conservation. ايمتى بيكون عندي law of non conservation؟ لما بيكون في friction او tractive. Tractive واضح انه ما في شيء عم بتقولي لي مستر طب ليش اخترتي ال friction بين ال B وال C مش tractive؟ لانه عم بيقول لي particle عم ينزل لحاله، ما قال لي سيارة. لو سيارة عم تمشي بقول ايه okay في موتور عم بشغلها، في tractive. فهون بس friction. So لانه بين ال B وال C mechanical energy not conserved، هون 50 هون 25، so في عندي friction اجباري مثل ما اتفقنا، okay. فاذا بيقول لي calculate the work done by friction. كيف تطلع ال work done by friction؟ فيك تطبقي law kinetic energy theorem بين ال B وال C، فيك تطبقي law of non conservation of mechanical energy. So simply بنعمل new slide، okay. So simply بنعمل new slide، okay. فاذا since، okay، فاذا mechanical على B، okay، different than mechanical على C، so لانه mechanical على B مختلفة عن ال mechanical على C implies that friction exists، okay. فاذا between مين and مين؟ Between B and C، okay. هلا law اكيد مطبقي law of conservation، law of non-conservation او kinetic energy theory of mechanical energy. شو بقول؟ Delta mechanical بيساوي عندي مجموع ال work لل non conserved. ما بتحطي كل ال work هون، انتبهي، بال delta kinetic بحط كل ال work، هون بس ال non conservative بين ال B وال C. من ال non conservative؟ ال normal اللي هي صفر وال friction، okay. So هيدي صفر. Delta mechanical هي mechanical على ال final اللي هي C minus mechanical على ال initial اللي هي B، يعني 25 ناقص 50 equal to minus 25 equal work done by friction. نحن بنعرف انه ال work done by friction على طول لازم يطلع عندي negative على طول على طول، so it is equal to minus 25 جول. يعني شفتي اذا ال work done by friction طلع positive معناته في شيء غلط. ال work لل tractive على طول positive لانه tractive هي عم تسبب ال motion. هلا بيقول لي deduce the value of the friction force. انا بعرف انه هو لما وصل على، okay، بيقول لي deduce the value of the friction force من هون لهون بين ال B وال C. ما انا simply بعرف قيمة ال friction، okay، ما انا بعرف قيمة لا انا بدي اطلع قيمة ال friction، okay، مع ال work، okay، ومع ال distance، okay. ما انا شو طلعت هلا؟ طلعت ال work لل friction اللي عم تعمله بين